A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndo waac mienh maaih mienh nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, ga'langh sang. Ga'langh sang se benx haaix jangx faix-fiuv nyei sic, mv faaux duqv gorngv wuov nyungc aqv. Da'faanh yie gorngv taux wuov mbuoqc ga'naaiv hniev gorngv mv fiungc aqv, bouh mv dongz. M'dauh naaic ninh haih bouh duqv dongz nyei. Liuz maaih dauh mbuox yie gorngv, mv zuqc nzauh lorqc, naaic henv gorx daic haic. Dongh aax ga'naaiv naaic mv gaux ninh ga'langh sang lorqc, mv gaux ninh bouh yietc dangh wuov nyungc aqv. Nungc buoz-ndoqv dorn zungv haih bouh duqv faaux nyei wuov, mbuo gorngv ga'langh sang. Bun cing gorngv ga'naaiv gauh heng mbuo nyei qaqv, gauh hei mbuo nyei qaqv camv nyei, mbuo nyei qaqv camv jiex ndaangc camv gau zungv maiv zuqc nzauh, mv zuqc gorngv taux wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maiv gunv hiuv yie cin nyungc waac, yie Muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh maaih nyei buonc, mbuo mienh oix zuqc buangh nyei sic wuov nyungc oc. Mbuo mienh maaih nyei buonc, haaix jangx mienh maaih nyei mv baac mbuo maiv hiuv. Nzunc baav mbuo maiv jangx taux naaiv oc, mbuo mv duqv hnamv muonc taux deix jauv. Mbuo mienh aah, gorngv taux mbuo maaih nyei jauv, maaih ziex nyungc mbuo maiv funx. Mbuo mingh funx dongh mbuo mv maaih nyei, mbuo mingh jangx dongh waac mbuo maiv maaih nyei ga'naaiv. Mbuo mienh maaih ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv taux oc fai mv jangx zuqc, jangx maiv zaaic. Dauh dauh maaih yietc nyungc dongh waac mbuo maiv oix maaih, mv baac mv fingx zoux oix zuqc maaih. Mouz dauh mienh zungv maaih nyei oc. Mbuo da'faanh ninh mbuo gorngv, yiem lungh zaaux njiec nyei baamh mienh, dauh dauh zungv oix zuqc maaih, biaux mv ndutv. Mv gunv meih gorngv meih ndongc haaix nyei zoux kuv mienh, mv gunv meih gorngv meih ndongc haaix nyei guai, mv gunv meih gorngv meih fiou fim fiou gong-daqv ndongc haaix longx, mv gunv meih gorngv meih simv jienv gec maiv nyanc naaiv maiv nyanc wuov, mv gunv meih gorngv meih zoux ziex nyungc dongh wuov tengx mienh, mv baac meih maaih nyei, maaih haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo baamh mienh maaih nyei se haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mouz laanh mienh zungv baamz zuiz bun cing gorngv, mbuo dauh dauh baamh mienh zungv maaih zuiz. Zuiz se yiem gorn, yiem ong-taaix-ngaeqv jiez gorn daaih maaih nyei, linh jienv daaih taux ih zanc. Naaiv kang zuiz se benx nziaamv-fei nyei zuiz. Naaiv kang zuiz dongh waac zoux bun Tin-Hungh nouz mbuo, zoux bun mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc, zoux bun mbuo maiv duqv njoux, se yiem Aa^ndam Ewaa zoux dorngc Tin-Hungh daaih nyei zuiz. Mbuo oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc huingx. Mbuo nyei ong-taaix zinh ndaangc yiem gu'nyuoz huingx gu'nyuoz, njien-youh orn-lorqc baengh orn, haaix nyungc yaac nyanc duqv, saeng-kuv yaac mv haih zoux doqc mbuo, gaeng-gueiv yaac mv haih daaih hoic mbuo. Mv baac yiem ninh mbuo laengz ginv muangx liuz Saadaan nyei waac, zuiz ziouc bieqc taux ninh mbuo i hmuangv, caeqv ninh mbuo i hmuangv haih maaih waac laanh guaix laanh, laanh maiv a'hneiv laanh. Laaix ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo maiv maaih leiz yiem naaic gu'nyuoz huingx gu'nyuoz, zoux bun ninh mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei en maaih maengc ziangh jienv liuz cuotv ga'nyiec ziqc huingx daaih. Ziouv yaac mv bun ninh mbuo nzuonx mingh, mv bun ninh mbuo daaux nqaang nzuonx. Ninh mbuo cuotv ziqc huingx daaih leih nqoi Tin-Hungh nyei hmien, leih nqoi Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih zuiz nyei mienh maiv haih caux Tin-Hungh yiem. Aa^ndam oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc huingx, zoux liangx zoux ndeic, kouv nyei lorz nyanc lorz hopv. Nqa'haav ninh maaih nyei fu'jueiv yaac yiem ziqc huingx duqv daaih. Kaa^in benx zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Kaa^in zoux dorngc sic, zoux haaix nyungc dorngc? Ninh nduov ninh nyei youz faaux wuov jiex ndeic liuz mborqv ninh youz daic mingh. Tin-Hungh hiuv ninh bingx mv mbueiz, ninh ziouc oix zuqc lorz jauv biaux. Ninh oix zuqc biaux mingh leih nqoi Tin-Hungh, zoux ziex nyungc dongh waac mv puix Ziouv heuc ninh zoux nyei mienh. Ninh ziouc zuqc biaux nqoi mingh. Naaiv se laaix mbuo mienh maaih zuiz. Zuiz se maaih gong-zinh nyei, maaih jaax nyei. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh oix zuqc daic zeiz nyei saah? Mbuo mienh maaih zuiz, mbuo cingx daaih haih zoux ziex nyungc. Mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc camv lorqc. Baamh mienh nyei hnyouv za'gengh orqv nyei, za'gengh waaic nyei. Lengc jeiv nyei gorngv-baeqc nyei jauv. Meih yiem haaix yaac maaih gorngv-baeqc nyei waac. Meih mv zeiz gorngv-baeqc domh sic, meih mv zeiz gorngv-baeqc daaih zoux waaic sic. Mv baac nyungc baav sic meih zuqc gorngv daaih maiv zien, gorngv daaih bun ninh pien diqv dien. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc waac cuotv mbuo nyei nzuih. Nzunc baav mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Se gorngv beiv hnangv fu'jueiv dorh yie mingh lorz ndie-sai. Ndie-sai gorngv mbuox fu'jueiv, Yie benx baengc hniev nyei, ziangh mv duqv lauh aqv. M'nziex haih ziangh duqv buo hlaax nyeic nyei dorngx. Fu'jueiv haiz liuz, ninh mbuo maiv doic mbuox yie, ninh mbuo mv gorngv. Gorngv-baeqc nduov yie gorngv mv benx haaix nyungc. Ndie-sai gorngv benx diqv dien hnangv, deix hnoi longx aqv. Maaih deix ndie-sai liemh zien waac maiv doic mbuox mienh, oix zuqc lorz waac ormv jienv, gorngv daaih bun ninh njuotv deix nyei. Se gorngv baeng zaqc gorngv nor, dangh mienh liemh zeih maiv duqv mbenc hnyouv nor, haih haeqv zuqc ninh mbuo, yaac zuqc gorngv-baeqc. Fai nyungc baav sic, mbuo dorh fu'jueiv mingh baqv ndie, mbuo gorngv-baeqc nduov ninh mbuo gorngv mbuo dorh ninh mbuo mingh nziaauc, bun ndie-sai mangc gaax norm dorngx, mangc gaax naaiv nzueic haic. Gorngv-baeqc nduov jienv bun ndie-sai baqv ndie ninh mbuo, mborqv sim ninh mbuo. Ninh mbuo mun, mbuo nduov ninh mbuo. Maaih deix aengx gorngv-baeqc gorngv, Aav dangh mbuo mingh maaiz dorngh bun ninh mbuo nyanc. Aav dangh mbuo dorh ninh mbuo mingh haaix ndau haaix ndau nziaauc. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac gorngv-baeqc nyei waac. Maaih ganh aengx hnamv maaih ziex nyungc yie saauv mv zienx lorqc. Maaih deix mbuo gorngv-baeqc mbuo gorngv mv benx haaix nyungc, mv baac gengh zien mbuo hiuv duqv gorngv gorngv-baeqc maiv horpc se nyei saah. Baamh mienh maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei nziaamv-fei. Mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei yietc zungv se yiem mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh maaih nyei buonc. Se gorngv meih maaih zuiz, yie maaih zuiz, mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei mienh, haaix dauh haih tengx haaix dauh nyei fai? Beiv hnangv se gorngv yie ndortv bieqc wuom-domh fai wuom-kuotv ga'ndiev mingh, yie ganh yaac zuqc biaaih. Meih yaac yiem gu'nyuoz wuom-kuotv, meih ganh yaac zuqc biaaih. Yie yaac mv haih tengx meih, meih yaac mv haih tengx yie. Weic zuqc mbuo lomh nzoih benx zuiz-mienh. Meih hnangv haaix nor biaaih maiv horpc yie hnyouv, yie haih njaaux meih, haih mbuox meih, mbuox meih zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv wuov zoux, nqemh meih maiv dungx hnangv naaiv, maiv dungx hnangv wuov. Meih yaac haih gorngv yie. Mbuo baamh mienh mbuo haih gorngv nyei gorngv mienh mv benx, mienh waaic, mienh zoux naaiv zoux wuov bun yie mun. Mienh yaac haih gorngv yie, gorngv yie waaic, yie zoux naaiv zoux wuov bun ninh mbuo mun. Mv baac bun cing gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo za'naaic haih hnamv cuotv, haih gorngv cuotv naaiv deix waac. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo mienh maaih nyei, haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo mienh aengx maaih se mbuo maaih daic nyei jauv zuov jienv mbuo. Haaix dauh taux ndaangc, haaix dauh taux nqa'haav, zaih dangh nziouv zanc mouz laanh mienh oix zuqc mingh taux daic nyei wuov norm dorngx. Naaic dauh gaengh benx hmuangx nyei gaengh. Dauh dauh mienh maiv oix mingh taux naaic, mv baac dauh dauh mienh zungv oix zuqc mingh taux naaic. Haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo simv maiv ndutv. Mbuo maiv haih biaux nqoi, weic zuqc mbuo se benx zuiz-mienh. Zuiz nyei mienh oix zuqc daic. Zuiz nyei jauv mbuo oix zuqc ndaam jienv. Mv gunv meih mv laengz gorngv meih benx zuiz-mienh, meih mv laengz gorngv meih benx orqv mienh, mv baac meih daaih benx jienv nyei. Mbuo gorngv, se gorngv mbuo benx Iu-Mienh, mbuo njiec mungv mingh mbuo mv gorngv mienh waac, mbuo mv zuqc mienh lui-houx. Mbuo gorngv gorngv mbuo mv zeiz mienh, haih gorngv nyei mv baac za'gengh zien sic zeiz nyei fai mv zeiz? M'daaih zeiz nyei orqc. Mienh hnangv haaix yaac daaih mienh. Mv gunv yangh yinh daaih taux mbuo nyei deic-bung, daaih taux mienh laangz, hoqc mienh waac gorngv mbiaangc gorngv mbiungc aqv, haih cenv nzung, haih gorngv fei, haih baaux nzung, haih nyanc hnaangx, haih longc zouc, haih nyanc faan-ziu, mv baac ninh daaih mv zeiz Iu-Mienh ni. Mbuo benx zuiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv laengz, mv baac mv zeiz gorngv laaix mbuo mv laengz mbuo ziouc maiv zeiz. Mbuo mv laengz yaac daaih zeiz nyei. Meih laengz mv laengz yaac baac meih biaux mv ndutv gorngv meih benx zuiz-mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung oc. Ziouv, meih nduqc dauh muoz-doic, mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh maaih nyei buonc se maaih zuiz, maaih daic nyei jauv. Mbuo aengx maaih yietc nyungc se benx ndau waac, haaix jangx mbuo nyei jauv haih jomc nyei, za'eix haih jomc nyei wuov nyungc eix leiz wuov. Ziex nyungc se gorngv hnangv yie yiem naaiv gorngv waac, yie mv haih mingh yiem Zong-Guoqv. Yiem Zong-Guoqv nyei mienh mv haih mingh taux yiem Meiv-Guoqv. Yiem Meiv-Guoqv nyei mienh yaac mv haih daaih taux yiem Taiv-Guoqv. Mbuo mienh se maaih dingc ziangx nyei dorngx. Meih yiem haaix, meih haih yiem wuov hnangv. Ziangh hoc meih yaac mv haih gunv, lungh hnoi lungh muonz meih yaac gunv maiv duqv. Mbuo hiuv nyei jauv, mbuo nyei cong-mengh yaac maaih dorngx jomc, yaac haih jomc jauv nyei. Hnangv naaic ziex nzunc mienh gorngv, yie oix sienx Tin-Hungh nor, yie oix zuqc zorqv Tin-Hungh daaih zaah mangc. Yie oix zuqc zorqv Tin-Hungh daaih seix mangc. Yie oix zuqc seix dangh Tin-Hungh ndaangc, buatc liuz gorngv za'gengh zien maaih, yie se daaih sienx. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, bun cing gorngv Tin-Hungh gauh faix meih mi'aqv. Mbuo mv haih zorqv Tin-Hungh daaih zaah taux mengh baeqc nzengc. Zorqv Tin-Hungh daaih zaah taux meih yietc zungv mengh baeqc nzengc, cing-coqv nzengc, meih se daaih sienx. Se gorngv hnangv nor, meih haih piatv mienh seix. Baamh mienh cong-mengh maiv haih hiuv Tin-Hungh nyei jauv taux nzengc. Mbuo hiuv ndongc haaix, mbuo sienx ndongc wuov, mbuo ziouc duqv aqv. Dongh Ziouv mbuox mbuo nyei, mbuo ziouc sienx aqv. Duqv ndongc haaix, mbuo sienx ndongc wuov. Taux haaix mbuo daaih ei jienv wuov mingh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, aav dangh yie zuqc zuov dangh ndaangc bun yie hoqc yietc zungv tong-longh nzengc, yie maaih maanc sienx. Se gorngv meih haih hnangv nor zoux duqv nor, meih zungv gauh henv Tin-Hungh mi'aqv. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih hoqc duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mengh baeqc nzengc, hiuv nzengc, gengh maiv maaih yietc norm dorngx gorngv, o, naaiv yie mv zuqc loh, yie mv qiemx loh, se mv maaih. Hnangv naaic mbuo yietc liuz yietc seix hoqc Ziouv nyei jauv, hoqc taux gox, hoqc taux nzuonx mingh lorz ninh, mv baac mbuo hoqc mv nzengc, hiuv maiv nzengc. Mv baac mbuo hiuv mv nzengc nyei jauv mv zeiz gorngv dorh daaih dangv jienv mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv. Mbuo zuqc sienx dongh ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv nyei joux-joux waac benx ziangh maengc nyei waac, yaac benx zien nyei sic, nyungc-nyungc zungv oix cuotv daaih hnangv naaic nor. Mbuo mienh oix hiuv nqa'haav hingv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo hiuv liuz nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo hnangv deix nor yiem. Se gorngv beiv hnangv maaih dauh mienh, ninh ziangh duqv 30 lengh hnyangx, ninh oix zuqc daic. Ninh mv hiuv duqv nor, ninh corc njien-youh nyei zoux gong, jiex naaiv jiex wuov caux mienh nziaauc. Mv baac se gorngv ninh hiuv duqv nzengc wuov ndaangc nqa'haav hingv, ninh oix zuqc buangh zuqc cie, buangh zuqc domh sic, oix zuqc naang nyorqv, oix zuqc nda'maauh ngaatc, zuqc jiemv maeqv, oix zuqc buangh heiv sic, oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh buangh zuqc cie zong daaih ninh ziouc liemh zeih daic fai? Se gorngv meih mbuo hiuv liuz, mbuo maaih baengh orn nyei fai? Fih hnangv nyei, Ziouv nyei jauv mbuo hiuv maiv nzengc, mbuo sienx. Mbuo nyei maengc mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv, yie zuqc hiuv taux nzengc nyei maengc yie se daaih maaih njien-youh. Daic nyei qaqv caux dauh dauh mienh yiem. Daic nyei jauv benx ndau waac, butv-zoih mbuov yaac zuqc buangh, tov nyanc nyei mienh yaac zuqc buangh, zoux la'benv nyei mienh yaac buangh, zoux bou nyei mienh yaac zuqc buangh, m'jangc sieqv hlo faix gox lunx, dauh dauh zungv oix zuqc mingh taux naaiv norm dorngx. Mingh taux dongh waac mbuo gamh nziex, mbuo youx haic nyei hnoi se benx waac mbuo oix zuqc leih naaiv baamh gen nyei hnoi. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc jangx jienv gorngv, mbuo mienh nyei maengc mv zeiz yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Baamh gen hnangv ndeic-liuh nor, mbuo mv haih yiem ndeic-liuh yietc liuz yiem wuov, zeiz nyei saah? Zoux liuz cun-gaeng yietc baan jiex liuz mbuo zuqc nzuonx biauv. Ging-Sou beiv mbuox mbuo gorngv, mbuo daaih naaiv baamh gen mbuo hnangv kaeqv mienh nor, hnangv yiem ndeic-liuh hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo nyei zien-zien nyei dorngx yiem haaix norm dorngx, dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic se gorngv mbuo ziangh naaiv baamh gen maiv lauh, mbuo zuqc nzuonx seix. Meih nzuonx seix liuz meih mingh yiem haaix norm dorngx? Mbuo zuqc lorz taux norm dorngx buatc, oix zuqc lorz taux duqv naaiv norm dorngx, bun mbuo maaih biauv yiem jienv, mbuo cingx daaih haih baengh orn nyei njipv jienv m'zing mingh. Maaih lamh hnamv nyei mienh, taux ziangh hoc oix zuqc dangx qiex nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo njipv ndipc m'zing mbuo buatc jienv wuov ndaangc dongh njang-laangc haic nyei dorngx, baengh orn haic nyei dorngx, maaih lamh hnamv nyei dorngx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun ninh nyei mienh. Liuz taux ziangh hoc Ziouv yaac caux jienv daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem. Mbuo mv zuqc tinx, mbuo mv zuqc nauc. Dieh hnoi mbuo seix samx mangc orqc, maaih deix mienh, mv zeiz gorngv doqc mbuo orqc, mv baac gorngv taux maaih deix mienh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo gamh nziex daic, gamh nziex jiex naaiv norm hnoi, butv baengc daaih taux ziangh hoc aav lamh mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv kangv mingh, maiv oix mingh, mv baac simv maiv ndutv. Maaih deix nauc buangv laangz nzengc. Maaih deix tinx gau ndortv coux nzengc. Maaih deix buoz-zaux ciou ngaengc nzengc, nzuih baengx pien nzengc, m'zing mbiaan nzengc, siang haeqv fu'jueiv. Weic zuqc mbuo maiv lamh hnamv dorngx ni. Mbuo aav lamh mingh naaic mbuo maiv oix mingh, mv baac maiv fungc zoux, weic zuqc dongh mbuo maiv duqv ginv Ziouv benx ziangh maengc nyei gorn wuov dauh, ninh ziouc maaih ganh nyungc ziouv daaih zuov jienv, bun ninh ganh nyei bou daaih taux zuov jienv dorh meih mingh, mbuo maiv oix mingh. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh baaux jienv nzung, njipv jienv m'zing hnangv m'njormh nor mingh mi'aqv. Mv zuqc nzauh. Mbuo nyei yinh fu'jueiv hnangv haaix nor mbenc yaac duqv nyei, mbuo mv zuqc longc hnoi, mbuo maiv zuqc lorz hnoi, mbuo yaac mv zuqc mangc ziangh hoc. Haaix zanc fu'jueiv mbienc, wuov norm hoc yaauc jiex. Mbuo baamh mienh maaih zuiz, mbuo baamh mienh maaih daic nyei jauv zuov jienv mbuo. Mv baac mbuo hnangv daaih nor zoux cingx daaih haih maaih qaqv borngz taux mbuo daic nyei wuov norm hnoi, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex. Njien-youh nyei jatv jienv mingh, njien-youh nyei njang hmien njang mueic nyei njipv jienv nzuonx mingh lorz Ziouv. Weic zuqc yiem wuov norm deic-bung, yiem wuov norm biauv gauh yaauc yiem naaiv baamh gen. Yiem wuov norm dorngx mv maaih mun, mv maaih baengc, mv maaih nziou-nzauh, mv maaih zeqc naanc, maiv zuqc nyiemv aqv. Sienx nyei mienh dauh dauh oix mingh yiem naaiv nyungc dorngx, weic zuqc benx njien-youh haic nyei dorngx. Mbuo mienh maaih nyei buonc se dongh waac gamh nziex haic, haih waaic nyei sic. Mv baac mbuo oix zuqc ginv. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix nor, mbuo hnangv deix nor zoux bun ninh aengx haih maaih gauh yaauc naaiv. Zorqv zuiz saax nzengc, zorqv daic nyei jauv mborqv baaic nzengc, bun mbuo mingh taux Ziouv nyei nza'hmien njien-youh nyei yiem. Ging-Sou daaih gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, naaic ninh daic mi'aqv loh, ninh mingh mi'aqv loh, njien-youh mi'aqv loh, meih hnangv daaih hiuv duqv ninh njien-youh, meih mangc mv buatc ni. Mv baac Ging-Sou gorngv, sienx ninh nyei mienh mingh njien-youh nyei dorngx, nauc nyitc nyei dorngx, njang-laangc nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic, ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, baengh orn nyei yiem, bun meih mbuo haih ginv duqv horpc Ziouv, weic bun meih mbuo nyei lingh wuonh maaih dorngx dingh torqv, maaih dorngx yiem, maiv zuqc nzauh taux nqa'haav hingv wuov diuh maengc orqc. Yesu nyei en gengh mbuo horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daic weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longx nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux ndutv zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac duqv bungx nqoi. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh oix ceng Ziouv hlo haic nyei. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.